إلا Муса, хьайга боху дера. Хьайга аллучу. Дуьнено вай ловза ду техьа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Оцу везачу волчу Делан шен дуьхьа. Вайн цӀера арадевлчхьана, и Делан пайхамар, вешан устаз вайн ЖаӀфарехь. Хьакхаьчча хьо меттехь, аса дола дин, дола дин, чохь чекхдуьгур мел деш Къуръан аят. Хьалха тӀаьхьа пайхамарна салават диларехь, ладоьгӀучо ладогӀарехь, дика ойла йинчо дика ойла ярехь хила болу мел ял. Делан салам хилла цунна. Дала бакъонца халкъе дина кхайкхо а елла, шен вина ваийтинчу Мухьаммад пайхамар хила вайн. Вешан устазан, Киши Мубарак хьажийна а бина. Делан элчанна дуьйцуш, цуьнан асхьаб, меттара шайхаш, устазаш, эвлаяаш бела вай. Хьажар денан, Кишин, Хедин, йижан, важан дуьззина, Хьажар цӀийнохан бела вай. Делан элчанна устазан Дала мукъ лахь къастийна, оцу Адаман син совгӀат дина. И оьшин кисин охлунна а бела вай. Хатхана а бела вай, Баттайн бела вай, Хьасайрин бела вай, Абу Саламан, Хьажмадиан, Сиран. Дала мукъ лахь, массарна а царна бела вай. Иштта бухе, цӀийнехьа дахана волчу бухе, ден, нан, йижан, важан, цуьнан цӀийнан охлунна а бела вай. Иштта тахана несий охлунна а бела вай. Иштта Дала мукъ лахь, иштта юьртахь вайн цӀа яххара а хеташ, вайн цӀа яххара ца догӀуш болуш, хьо цукар охлун малхона иштта болуш, массарна а бела вай Дала мукъ лахь. ХӀара АтагӀар, хӀара ХьамзагӀар, бухарш берриге вераш болуш, хӀара дикане доӀа сагӀа сатуьйсуш, хӀара цӀена хьийзаш долуш, ахарт охлий синош, жимчарна, воккхачарна, массаршна а бела вай. Аса а луш Дала мукъ лахь. Вешан дайшна, наношна, йижан, важан, йозушна. Мах балар, мах буза кхаччалц, Делан элчан, вешан устазан, Мубарак Хьажин, гӀайгӀа балош, бала беш бала, кхачо беш кхача а ба, Делан элчан, устазан Хьажин кара дӀа а бела. Я Раббана, хӀай везан Дела, хьо уьш алар кхочушдей, кхочуш хилар къобалдей, и мел дӀакхача бе цаьрга а, тхоьга а, и мел бахьана дей, Ӏазапехь верг, Ӏазапера хьалха ваккхахь, Ӏазапера хьалха ваьлларг, даржехь, мулкехь, диканехь сов ваккхахь. Хьайгара къинхетам, элчанера шапаӀат, устазера шовкъ, беркат, пайда, нур, царна а, тхуна а эша а ма дехьа. ДӀабахана царна гечдехьа, тӀехьа долуш тхуна а гечдехьа, Мухьаммад умматан гечдей, везан Дела, хьо къинтӀера валахь. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Муса. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум, шайгара салам-маршалла ду хьайца. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла. Ва Ӏалайкум салам, ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум шайгара салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ассаламу Ӏалайкум. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. Вайгара аьлла шайгара: ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. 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 Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум шайгара салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла дӀахӀоттийта. Ва Ӏалайна ва Ӏалайкум. Салам Ӏалайкум. Салам, маршалла. Делан элчанна, вайн устаз Хьажина хилла. Схьадаийтинчарна, схьадеанчарна, дӀаэцначарна, ажмаӀин, элчан умматана Делера салам, маршалла. Амин. Цул тӀаьхьа дала там болчу вайн тобанера ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам, маршалла ду хьайца. Салам Ӏалайкум. Дала къобал дойла. Муса, Ӏийса, Суфьян, Жамаллаев, массеран цӀарах ду. Кхана вен тӀехь хьеший дерриг марша дагӀийла. Делан пайхамар, вайн устаз, эвлаяаш реза хила, Дала диканца бекхам бойла. Ткъа вайн сихо хан яра, муьсти яра, делахь хӀара де Дала вайна хаза а дели, шу дика дахка а даьхки, шайна ял а яьккхина, Дала мукъ лахь, суна хазахетар ди. ДиъолгӀа де, Дала ял, Дала диканца бекхам бойла. Амин. Амин. Хьеший дай баккхийчу кӀентан бохуьйтур бу вай бехк. Вуьш шин тар ма ло. КхидӀа дерг турпаш дӀаэцна, Дала ял лойла. Амин. Вайн. Муса. Амин, амин, амин. Фатихьа. Шайтан боху, веса сагӀа долчун. СагӀа ца ду, схьа дӀавахтара шайна боху. Дукха сагӀа ду кечдина. ТӀаккха сагӀа ма де. фитнехь дӀакхуьйр ду аьлла хетахь, ламазан дӀадохуьйтур ду. Дацахь, кхузахь ламаз а дина, а? Яла даккха, сагӀа дина Дала мукъ лахь паргӀатдуьтур ду. Массо а ярташкахь тезеташ дӀасалур ду. ПаргӀатдуьтур ду. Дала ваӀда диллина ду, сиха чу довлу. ДӀадала Хьамид марша. Хьамид, вай яц вар. Хьамид, Муса. СагӀа веана, дика тӀе яьккхина, Дела реза хуьлийла хьуна веана. Хьо атами сагӀа доккхуш дара кхузахь. Хаза хьеший бара баьхкина, хаза дика сагӀа а даьккхи, хаза дика зикар а ди. Веза-сийлахь волчу Дала къобал хилийтийла. ТӀаккха атами дика накъост вара, хӀокху махкахь вевзаш вара. Дика лела а лела, зикарца, массо а агӀорца, бусалба динехь долу агӀор дӀакхоьхьуш лелла а ву. Дала декъала войла, Дала зикар, сагӀа къобалдойла, хьуна а Дела реза хуьлийла, Мухьаммад. Долуш дерш ирийта. Алхьамдулиллах. Туьар, алхьамдулиллах. Кхин хӀума ма дуьйцу? Дала Ӏайту. Ассаламу алейкум. Ва алейкум салам. Чу валла? Ала хӀума даа доцуш стаг. Адам вевзаш верг цхьа а хилла а вац, я хир а вац. Ша кога ира йоьттуш хьуна, хӀара тахана шен кертахь бина болх нахана баа а беш, Далла дуьхьал дӀавахана стаг ву Адам. Кхоьллинчу Дала хӀинца бух бисинчу элчан умматан санна везаш Дала тӀе а эцийла. Амин, амин. Дала шен элчан шапаӀатах ма ваккхайла вайн, устаз Ӏуналлех ма ваккхайла. Амин. Иштта вайна санна везаш Дала шен хьашвина дӀа а эцийла. Амин. ХӀара болх беза а безаш, шен гӀуллакх дӀа а тесна, нехан хьашт кхочушдеш, Далла дуьхьал вахана стаг ву. И тешар вайн массеран а ду. И бакъ ду, кхин вайн ала хӀума а дац, Адамех лаьцна. Диканиг бен цунах вон ала стаг цхьа а ваъ а вац висар. Хьажи Мурид. Тахана кхузахь хьоьгуш долу, ткъа цо шен кертахь хьега цхьа а Хьажи Мурид вац. Массо а дехьа кертахь икъахь цо хьегна. И де? Атамех лаца дийцина шорта дара, хӀунда аьлча вай мехкан, вай кхоччуш хьалха а дозалла дан мегар долуш накъост вара, Дала декъала войла, дика вистхилахь. Атама муха стаг вара хьуна аьлча, сан кхуьнах ала ду. Шен дегӀан мел ницкъ хиларх, Делан пайхамар хьахор волуш. Дуьне ца лохуш, Делан пайхамар хьахор лаха араваьлла а волуш. Устаз дика дина хета суна, сайна хетарг бахара. ХӀара нехан хьашт а хьожуш. Стаг велча, и цуьнан букъ дӀадерзалц, нехан тӀедерзачкахь лаьцна. Деле а хьехош, дика стаг вара. ХӀокхо къахьегара цхьаъ керт хьо нохчийчохь ян йолуш. Кхо дӀаверзоза, кхо зуькар даза, кхо мел боза, велла стаг а воцуш. Иштта вай цӀа даьхкича хьанна бохург санна, иштта лелаш стаг вара кхара. Нехан юкъара стаг вара кхара. Ша нехан юкъара вуй хууш, нехан хьашт а хьожуш стаг вара кхара. Ца кхин алам дац кхара, и ду ца кхин. Зуькар нахана, дика накъост вара. Эйтар ша хьавеача хӀара эйтар дош хеташ вара, эйтар дукха езаш вара. Эйтар аьлла кхин, эйтар цӀе яккхийтина, тоба, зуькар тобан цӀе яккхийтина стаг вара кхара. Декъа войла, Дала ша декъа войла хӀара. Кхунна реза дара. Эвтар тӀачан ата массарна вевзаш вара. Вевзара. Кхечу дехьа-сехьа. Вевзара. Иштта дикалла дӀаяхьа кхо. Нахана луьйш вацара, гӀийбат, бухӀтан и долуш вацара хӀара. Дика стаг хилар тешалла ду сан кхунна. ХӀара Нойцалахь вара сан, аса агӀор ду моьттур ду, цхьаболчу нахана и бакъ дац. ХӀара мурд вара, дика мурд вара Хьажи. Дика стаг вара. Вирда ваша хилар, мурд хилар тешар ду. Дика тешар. لا إله إلا الله محمد. Хизир, дика хила. Вай, Хизир. Атамех лаьцна жима вистхила. Атамех, Атама, дуьненна оьшуш стаг вара. Бакъдолуш, сан зудчо аьлла, сан баб дика стаг вара. Вай цӀера арадахьа дуьйна, и гӀуллакх шен да ву, юкъа арадаха. ТӀаккха. Цу дена оьшуш стаг вара, дика стаг вара, Дала гечдойла цунна. Дари аьлла хӀинца. Атама, оьшуш стаг вара, цхьаъ стаг, хӀара дех дӀакхалха стаг вара, Делан пайхамар хьахочу. Дика стаг вара. Массо а деца, мерза, хаза чекхваьлла, Делан элча дӀа а вахана. Дала къинхетам цунах а, вайх а бойла. Дага вай Атамин сагӀа доккхуш ду. Атам хьаъа, вийца а ца оьшуш, махкана вевзаш накъост вара, цуьнан лаций вистхила. Дала къобалдойла, Дала декъал войла. И дуккха хӀума дац. Хьамза, вай юьртара зуькар юкъа къаьсттина хьуна, ахьа олу зуькарна, чӀогӀа наха тӀеоьцу. Атамех лаьцна хьо вистхила дара. Дела, Атамех лаьцна хӀума гӀеллица дийцина вен воцуш. Шорта. Мел дукха дерриге а ду. Вайна ма хаьа, Атам Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, цхьана деца инкарло а йоцуш. Нехан белланахь дӀа а бухкуш, шен цӀа дакъа Ӏададитина, бохуш, хьа а веана, иштта чекхваьлла стаг ву. И вайнаха, вайна чуьра дика хаийта яьлла нехан, массо а ярташ наха, оцу Делан цхьана мел болчу наха. Иштта адам. Цунах цхьаллиг цхьаъ дийца вон хӀума дац, цхьаллиг хьанна диканиг бен. И диканиг мел деха дийцича а кхачор дац цхьаллица. И ца хиларх зударшна дика хаа ло. Хьо воцуш болу бажа буй, иза ду-кх. Ахь хьастагӀа зударша элира, олу-кх ахь, вот, цуьнах лаьцна бан айса, иштта валахьара, а тама вуьйш, баккхийнаш балахьара, чӀогӀа дика хаза сурт ду-кх зудар. Дера шайн куц дара-кх мусулманна. А тама малхо дӀаваьллачхьана кхин куц ду-кх. Зудар хӀунда дуьйцу ахь, хӀо юьрта а ма ду. Хьо мичча вирдахь велахь, хьо дӀаваханза меттехь. А тами малхо вовзий, вовза. И шадерг маршалла ду. ТӀаккха ахь вовза аьлча, ахь дӀадехна долу любой гӀуллакх нехан юьртарчу нахаца да а деш, шина стеган цӀарца хьадаьхкина ду-кх вай. Кхин дӀа вайша ба а бац, ваьшна дӀа гӀайгӀа бийр бу-кх вай, кхин дӀа йолчара. Дала церан даржехь хуьлийла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла вай. А тами. ХӀо нохчийчу. И а тами, и малхо, и нах ца бойуш меттиг яцара. ТӀора хьалха и а тама, и малхо, хӀинца тхо санна, уьш гӀорвахь а болуш, уьш кегий а болуш. Хьалха, шайл хьалха хилла болу оцу баккхийчу наха, шайл хьалхарчара лелош оцу хорша, оцу новкъа, оцу новкъара а ца бовлуш, шаьш дуьнен чу йоккхуш йолу хан оцу кепара яьккхи цара. Оцу хорша уьш ӀадӀийна дела, шайл баккхийчарна нийсса тӀаьхьа а хӀиттина, церан лорах уьш ӀадӀийна дела, церан сий а ца дайна. Уьш нахана дош а хийти, наха церан лерам а бо. Цхьанхьа дӀаса дахана йолу меттигашкахь, дехьа-сехьа вуно гена меттигашкахь. Уьш хиллачу метте цхьаьллиг цхьа меттиг яра царна тӀехь. ХӀан, а тамин малхона хьо ша хиъна Ӏачу, хиъна Ӏа ца хиира. ХӀара ша дан ца дезаш долу къамел дара цо цигахь дина аьлла, меттиг ца еара. Шайна тӀехь аьлла, ала хӀума ца даийтира цара. Шаьш дӀадаханчу Ӏа а хууш, лела а хууш, нахана юкъахь шаьш дан дезаш долу къамел а хууш. Наха цаьрга а тама, малхо, дехьа къамел, хьажий балха дешнаш алахьа, олий. Делахь оха-м хӀун дуьйцур ду олий, дӀабуьйлабелла, цара деш долчу къамелах оцу наха пайда а оьцуш. Оцу къамеле ла а дугӀуш, наха лерам а беш, нахана дош а хеташ, хан яьккхи цара яккха. Бакъ ду хӀинца. ХӀокху белхан хьал, хӀума цаьргара дӀа а даьккхина, дийца да вацара, хӀинца уьш дӀабевлчхьана, тхо лакхахьа долу адам а, иштта оцу лакхахьа долчу адамашка ладоьгӀуш лела, церан къамелашка ладоьгӀуш. Оцу лакхахьа доьгӀучул хӀокху метте шен чохь ладугӀуш ӀадӀар атта дара. ХӀокху шен чохь хӀума доладелларг, дӀадаханарг, аьлларг, лелларг, хӀокху меттера дӀадаьлларг бен цхьанхьа метте дац дахана хӀума а дац. Охьанехьа дахана хӀума а дац. То есть охьанехьара хьаладеана хӀума дац, кхузара охьадахана ду ша дерриг. Да, да. ХӀо юьртара, масала, хӀара юьрт ю, хӀара лакхе ю. ХӀара эртан корта. Кхузара дӀа а даьлла, дӀадаханарг бен лахара хьаладеана хӀума а дац. ТӀаккха хӀокху хӀума хьадаьллачу меттехь, оцу наха лелош доцург ладугӀуш, и нах, адам Ӏад Ӏаш далахьара, адамийн цхьа барт хир бара, адамаш вовшийн дезаш а хир дара даъа. Кхечанхьа шен доцчу хорша, шен доцчу гечоне а ца кхийдаш. Суна и лаар. Амма бакъ ду, а тами, малхой волчхьан тхан гӀуллакх шаьш тайпа а дара. ХӀинца санна а доцуш. ХӀо вай юьртан а, махкан а сий, культура дайтина оцу наха. ХӀо Нохчийчу уггар хьалха оьшуш ши стаг вара. Оьшуш ши стаг вара. Диканна, вонна, хаза дӀахӀоттийча нахана юкъе ваккха. Юьхь яра, куц дара, бийца мотт бара, кхетам бара. ХӀинца и дӀабаьлча тхан гӀуллакх дуккха галдаьлла-кх хьуна. И ду-кх хьуна. Дела реза хуьлда, Мухьаммад. Иштта. Зудар олуш нах муха вара, а там, яра, уьш хӀокху бесхалийтинера. А там. Шу пусар дорий цо? Дела дора, а там, дон, жимачуьнний, воккхачуьнний пусар долуш. ХӀо ДегӀастан чохь. Цуьнан ма-гӀара а, вуста да воцуш дика стаг вара, а там. А там а вара, малхо. Дела вара. Коьртаниг ду, тӀаккха дӀадоьду, бохург дӀадоьду, собар гӀуллакх дӀадоьду. Дала декъал бойла. Амин. Вай юьртан, махкан сий, пусар дайтина. Мухьаммад, хаа ма хаьа, иншаАллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум. Валейкум салам, маршалла. Сигнал тоьхчи дӀасад дохьуш. Вообще настроение Ваша.